Assalamualaikum. Ketemu lagi ya dengan aku, Umi Wati. Ini aku mau buka paketanku ya guys. Baru datang ini. Ada dua. Apa saja isinya? Ayo kita unboxing. Ini yang pertama. Yang aku buka ya. Apa yang kira-kira isinya? Nanti kita buka. Nah ya guys, ujungnya ini paketan ini agak lama guys, datang maklum pengiriman udah overload. Tadam, ini dia yang pertama, ternyata baju guys. Oh, cantik guys. Bahannya lembut banget. Ini dia guys, unik. Ini kemarin aku beli, harganya murah aja guys, sekitar 60 ribuan. Ini bahannya halus, pas nih guys buat lebaran. Oke, kita buka paketan satu lagi. Nah, ini dia apa ini, besar sekali. Ternyata masih dilapis lagi. Oh, ini tuh guys, robek guys. Ada dua. Kita buka salah satu guys. Ini mukena guys, pas nih buat sholat id guys, persiapan sholat id, mukena baru. Nah, aku beli warna biru navy dan ini dusty pink. Ini namanya mukena Siti Khadijah, bahannya katun lembut guys. Ini atasannya ya guys. Tuh guys, ada bahan ini. Tuh, cantik kan guys. Ini bagian bawahnya, dan ini bagian kepalanya guys. Kain apa ini guys, yang brokatnya ya. Ini cantiknya ya. Nah, ini roknya guys. Ini ukuran orang dewasa ya guys. Roknya biasa aja. Oh ini guys, bawahnya cantik ya guys. Ada deh, persiapan buat lebaran guys. Ini dia. Oke, makasih ya guys yang sudah ngikutin video aku. Jangan lupa yang belum subscribe dulu ya, dan komen serta like nya.
Oke, bye bye. Assalamualaikum.